Ma, tenemos una buena y una mala noticia. A ver. La mala es que se rompió la licuadora. Y la buena es que ya sabemos de qué frasco vamos a sacar la plata. Depilación definitiva. Este frasco no es mío. ¿Qué rompieron? No juntes ganas. Con las tarjetas de crédito Macro tenés descuentos y cuotas todos los días en Musimundo, Megatone, Rodó y Citrogar hasta el 31 de diciembre. Saca tu tarjeta Macro y deja de juntar ganas. Costo financiero total 1,53%.